What is up, everybody, and welcome back to another gameplay. I know it's been a while since I put up a video, but in this video we are playing a game of Team Deathmatch, and I hope you enjoy. ようこそ皆さん、沖縄エアソフトパークでビデオを映しましたので、久しぶりのビデオで遅れてすいませんですね。このゲームはチームデスマッチなので、ご覧ください。久しぶりです。お久しぶりです。じゃあ行きましょう。はい。Coming through CQB through the spawn.どうやってフロートエリアに行くんですか？みんな左側から行ってるみたい。Yeah, dude. Hey, someone down straight on the right. Right side? Yeah, coming right there. Alright, they're shooting at me, man. I'm coming. Stop shooting. What is it? They're black TVs. Alright, Ton, I'll be back. I'll be back. Hit! See. 右から
車に誰かいるから。車いるですよ。ロープで。あ、したいですね。Well, I mean, I know you guys are angry, but Whew. I guess you don't understand. What? Just get tawaにいる。あ、撃たれました。ごめんなさい。やられた。上気をつけて。Sorry, man. You're that close. Someone hit me first. You got a mag? I hate sponsor. Oh, sorry. You want to switch? Here you go, back to you. Where are they at? It's on. They still over there? Alright. Doっから正面、真正面です。真正面。あそこタワオッケー。タワタワ Oh, sorry, my bad. タワやっつけられてる。味方？一人一人いる。一応キラキラ服その人ヒット。ターン。タワー来るよ、タワー来るよ、横、CJ 横、前、CJ 前。いるよ、一人いる。左 CQB。 Thank you very much for watching. This will bring us to the end of this video, and if you enjoyed, please leave a like and a comment, and don't forget to subscribe.
で、それでこのビデオはこっちで終了なので、皆さん好きだったらいいねしていってください。で、登録してください。And I'll catch you guys on the next one. Peace!